E en plezir pour raport lo bann dernyen devlopman dan spor. Bonswar e byenveni. Spor lokal dabor. Dan foutbol, lekip Pointe Larue Bazar Brothers i rakle zot premye tit SFF Cup dan zot listwar. Zot fer viktwar 2 lo 0 yer lo lekip Light Stars dan final sa tournwa devan en gran nonm siporter. Defet Light Stars in evey sa santiman arkaik dan sa menm tournwa sezon pase ler zot ti perdi dan final. Lakonplisman Bazar yer in ed sa lekip baze Pointe Larue kalifye Lakoup Konfederasyon CAF. Se Prezidan Larepiblik ki osi patron foutbol Sesel, Dokter Patrick Herminie, ki ti remet Lakoup Federasyon avek kaptenn sanpyon PTL Bazar Brothers, Alvin Michel. Avan match i demare, Prezidan Larepiblik ti ganny sans rankontre bann zwer, kot la sirman toulede lekip ti annan en sel bi, vin ranport sa tit. Match ti ase balanse dan sa final, me kot sans i konsernen, la se sa lekip Pralinwa Light Stars ki ti pe kree bann meyer sans, zis parey la, bon lentansyon par Carlos, me son shot en pe tro fasil pour trakas kipa Alvin Michel dan gol. Light Stars ti kontinyen get danzere ofansivman, Valdo, i war ki kipa Alvin Michel ti'n kit son laliny gol, i sey en shot gran distans, me boul i fini akote net. Premye sans danzere ki Bazar Brothers ti kree, ti vin lo sa corner dan 13yenm minit zwe, leve par Nel Confiance, lesey avek latet par Jean Elisco, i fini lo poto, boul i retourn dan lipye Dwayne William, ki li rat sa sans konpletman. 20yenm minit, zoli pas par Rico Gillis, i met Valdo lo semen gol, ki met boul lwen target. 8 minit apre, sa lekip an ver i reponn, Pascal i aranze pour Dwayne, ki ankor enn fwa, i pa ti reisi met son shot lo target. Bazar ti konmans kree bann sans lo gol zot osi, lo cross Juninho Machot, Jean Elisco i war son lesey avek latet, fini zis akote gol. Dan 40yenm minit, nou ti pou vwar premye gol dan sa final, cross Jean Elisco ti danzere, boul i fini direk dan gol, me gol ti ganny donnen konman en own goal par Rico Gillis. Sa gol ti fer ki Pointe Larue Bazar Brothers ti antre dan vestyer avek lavantaz en gol devan. Dan sa dezyenm 45 minit zwe, ti trankil, boner, kot toulede lekip pa ti pe tro kree latak konkre lo kanmarad. Bazar Brothers, li, ti pe protez son lavantaz ki i ti annan, anmenmtan sey rod sa dezyenm gol ki kapab kill the game. Light Stars, li ki ti en gol deryer, pa ti pe fer ase dan latak pour kas laliny defans zot oponan. Dan 71yenm minit, Graham Catherine i fer bon travay lo lezel, i santre pour Confiance, ki li son shot zis an deor kare, i fini deor. Zefor Bazar Brothers pou pey fre dan 74yenm minit zwe, ti annan sa zoli zwe lekip, Jean-François i met sa enn lo en plato an lor pour Catherine, ki fasilman i fer konte pour fer skor vin 2-0. Sa lekip an ver ti get danzere sak fwa zot mont lo latak, zot ti osi pe reste solid dan defans pour anpes zot ankes gol. Zot ti tenir sa skor ziska souflet final pour zot ranport sa match 2 lo 0 lo lekip Light Stars e fini sanpyon konpetisyon SFF Cup. En pti pe bokou, akoz fer listwar pour nou Bazar, premye fwa ki nou ranport lakoup dan premye divizyon, apre 5 an ki nou'n la. Premyerman, nou le remersye Bondye, akoz san li, nanryen pa ti pou posib. Apre nou sponsors, nou manager klib, bann coach, e li menm li bann zwer, bann siporter ki deryer nou. Fer dir zot en gran mersi ki ozordi ki nou kapab akonpli sa nou rev ki nou ti anvi. Mon kapab dir Bazar nou pa'n kontrol en pti pe sa match konpletman. Me par kont, i annan letan kot Light Stars i annan son moman, e nou, nou'n fer sir ki nou pa pe concede okenn gol, akoz sa i lakle pour nou ranport laviktwar, clean sheet, e nou fer sir ki nou pa'n concede, rezilta i koz pour li menm ozordi. Lekip i ase for, parski nou ti pe lager pour Lakoup Lig e knockout anmenmtan, menm si nou pa'n ganny lig. Me si i annan nesesite pour fer ranforsman, coach avek management a deside, me selman mon krwar ki nou lekip i ase for pour nou al compete Lafrik. Parey nou tou nou konnen, Coach Philippe i enn parmi bann lezann dan foutbol Sesel. Son leksperyans, son lespri foutbol li menm, in ed nou en kantite, sirtou lo kote ofansif, parey ou kapab war, in devlop nou ofansif, in devlop nou bann striker. Kot nou war nou pe ganny kantite gol apre ki li in vini sa sezon. I pou ankor avek nou sezon prosenn, wi. Parey ou war, tou bann zwer i vreman kontan, vi ki nou'n fer listwar, i en keksoz ki nou ti pe look forward, e mon krwar nou la, kot mon pa ni konnen mwan menm la. Nou vreman kontan, mon kapab dir. Nou'n sakrifye en kantite pandan sezon, e mon kontan konmsi nou kapab fini nou sezon lo en bon not. Ki pli bon ki sa, en lakoup. Ti en final ase, en match ase difisil o konmansman. Light Stars osi in tant son sans, i ti anvi gannyen, me selman, parey mon ti dir dan mon interview, nou determinen, nou lafen, nou pou bezwen fer sir nou gannyen. Kanta Light Stars, sa i fer son dezyenm final ki zot perdi, donk sirman en dezapwentman e difisil pour dizere. Partou kot ou perdi en final, ou dezapwente akoz ou konnen keksoz ki vin avek, e i domaz ki nou perdi en final ankor. Lannen pase nou ti perdi, la ozordi nou war nou ankor second best, me foutbol, nou bezwen rod en fason ki mannyer pour nou dizer sa. I pa pou fasil, selman nou zwe avek en bon lekip ki pli siperyer ki nou, mon krwar, ozordi. Game plan in marse nou, sirtou premye half in marse parski nou ganny bann kont, nou ganny bann chances ki nou ti kapab met gol dan gol. Mon krwar Valdo ti kapab fer pli byen, sirtou son dezyenm attempt ti kapab donn nou en gol. Mon ti pe dezapwente dezyenm half parski dezyenm half nou pa'n fer ase. Dezyenm half nou pa'n fer ase. Nou ganny totalman dominen, sirtou avek passing football, lokazyon ki adverser in kree. Mon krwar dezyenm half i pa'n en bon game pour nou. Premye half nou kapab zwe en pti pe. Pointe Larue Bazar Brothers i ekri son non dan liv listwar Lakoup Federasyon, zot dekros sa tit apre rate pour dekros lig. Sirman sa trofe pa zis en lakonplisman, me en fe akonpli. E wi, vwala, ankor enn fwa nou dir felisitasyon lekip Pointe Larue Bazar Brothers. Nou kit foutbol, nou al dan Palais des Sports aprezan pour volleyball. Neo Boys i sanpyon pour bann zonm premye divizyon. Dan zot dernyen match lig yer, zot ankor fer tonbe zot rival pli pros, Premium Spikers, pour zot fini unbeaten. Zot reisi anmas 2 pwen, anvi ki sa match in desid dan 5-7, ler zot sorti deryer lo skor 2 lo 1 pour zot ranporte. Zot in toudmenm fini asire ki zot sanpyon avan zot dernyen rankont. Zot donk fini o some klasman avek 29 pwen, 100% viktwar dan 10 match. En reportaz Gervais Djibignon. Lekip Premium Spikers ti konmans sa match pour montre zot lentansyon ler zot kree en lekar 4 pwen, ler skor i lir 8 lo 4. Spikers i reste sa meyer lekip la lo konmansman, ler zot agrandi lavans pour fer skor vin 13 lo 6. Neo Boys ti dousman dousman antre dan match, ler ki zot ti reisi ferm lekar par 1 pwen, fer skor vin 15 lo 16. Sa ti fors antrener Didier Dugas pran en premye tan mor dan sa enn set. Klerman la Spikers ti pe konmans santi en pe danze. Premium Spikers ti reste devan ziska ler ki skor ti ariv 22 lo 20. Lekip Neo Boys pa ti dekouraze akoz la zot ti reisi sirmont sa skor e pas devan 23 lo 22. Ankor enn fwa, lantrener Spikers, Didier Dugas, i pran en lot tan mor pour kas momentum lekip Neo Boys. Zisteman sa ti marse, e lo sa enn aksyon, latak Shane Farabo i pase e met Spikers devan 24 lo 3. Ler Neo ti atake, Jones Mangou i mont lo blok li tousel e blok latak Neo Boys pour donn Premium Spikers premye set lo skor 26-24. Dezyenm set sa match ti anmenn menm kalite lentansite, vedir toulede lekip ti pe lager tet a tet kont kanmarad, kot la skor ti reste pre ziska 7 partou. Neo Boys ti pas devan lo skor 10 lo 7. Lo sa aksyon, Demian Cherry i agrandi lekar par 5 pwen pour fer skor vin 14-9 an faver lekip Neo Boys. La Neo Boys ti pe konpletman domin sa set ziska skor ti ariv 20 lo 12. Lekip Neo Boys ti kontinyen pouse menm dan latak ki fer zot pou ranport sa enn set. La latak Malgas Jupe Randrianantenaina i pase pour Neo Boys ranport sa set lo skor 25 lo 16 pour met keksoz egal, en set partou. Dan sa trwazyenm set, parey dan bann set oparavan, skor ti reste pre ant le de lekip, ankor enn fwa egal 6 partou. Lekip Premium Spikers i pran en pa devan dan sa set, ler zot agrandi lekar pour fer skor vin 8 lo 6. Konpare avek dezyenm set, la sete Premium Spikers ki ti pe domin sa enn set. Neo Boys i war zot deryer ler ki latak Samdin i pase e donn Spikers en lavans lo skor 17 lo 13 e lo lot latak ki swiv, Volcere i fer skor vin 18-13. Sa ti fors lantrener Neo Boys, Willy Joseph, pran en tan mor pour sey rearanz keksoz. Sa tan mor ti anven akoz alafen, ankor enn fwa, Samdin i atake pour donn Spikers sa trwazyenm set lo skor 25-18. Spikers i repas devan dan sa match lo skor 2 set lo 1. Dan katriyenm set, Neo Boys ti pou bezwen reakte si zot ti pou fer en diferans dan sa match avek Spikers ki ti'n pran en form enkrwayab. Neo Boys ti pou bezwen vreman servi stratezi ofansiv ki ti pou marse, zisteman sete sa menm ki zot ti fer, me Spikers ti pe montre bokou rezistans. Neo Boys ti reisi pran en lavans selman 2 pwen, lo skor 8 lo 6. Spikers ti deswit retourn dan zwe, ler zot remet skor egal 9 partou e menm pas devan lo skor 10 lo 9. Si Premium Spikers ti pou termin sa match, sa set ti pou sa moman pour zot fer li, me zot ti anfas kont en lekip Neo Boys tre determinen. Skor ti reste pre ant le de lekip ziska 19 partou. Premium Spikers ti'n pas devan lo skor 22 lo 20, me Neo Boys ti remet skor. Ti annan sitan bokou leksitasyon parmi bann zwer e menm siporter dan Palais des Sports. Neo Boys i ranport sa enn set ler ki latak Spikers pa pase pour ranport sa enn set lo skor 26-24, fer match egal 2 set partou e pous sa match dan en senkyenm set desisiv. Premium Spikers e Neo Boys, toulede lekip ti pe donn tou dan sa match akoz ni enn ni lot pa ti anvi perdi. Ankor enn fwa, skor ti reste pre dan sa set, 5 partou, 6 partou e menm 7 partou, match ti kapab al nenport kote. Me sete Neo Boys ki ti sa lekip ki ti pli determinen lo court, ler zot pas devan lo skor 10 lo 8. Neo Boys pa ti vir deryer, la zot ale pour ranport sa set lo skor 15 lo 11 e termin sa match 3 lo 2 pour termin sezon unbeaten e ganny kouronnen sanpyon pour sa sezon. Match ozordi pa'n al deroule, me parey ou war, nou ti de devan, apre nou'n perdi, me selman zeneralman mon krwar nou en tim ki pa'n prepare, pa'n tro byen prepare pour sa bann dernyen mwan, e sa i rezilta ki ou war ozordi. So, nou pa'n kapab sans met tou zwe ansanm, me pour mwan, sa pti gin letan ki nou'n gannyen pour sa lager, nou lager i mal, me selman still annan ankor en pe travay pour nou fer as lekip. Mon krwar match ti ase oke. Nou'n konmans en pe tar, me selman apre mon krwar nou met keksoz anba kontrol. Lo konmansman nou blok ti en pe annan defayans ladan, akoz nou ti pe blok tro bokou lo laliny, kan bann la ti pe tap tro bokou andan cross court. Nou'n aziste sa lenstriksyon. E manrmay in arive swiv e nou'n kapab fer lesansyel avek. E City Ladies osi ti resevwar son lakoup konman sanpyon lig pour bann fanm premye divizyon. Zwer City Ladies, Rona Gilly, ti aksepte lakoup avek Chairman Federasyon Volleyball Sesel, Francky Etimier. City Ladies in ankor remarkab sa fwa si, ankor en lot sezon konsekitiv, zot fini sanpyon. City in perdi zis en match lig, sa ti yer kont ARSU Ladies. In toultan annan rivalite ant le de lekip e ti evidan yer dan zot prestasyon. Yer sa sanpyon lig i perdi 3 set lo 2 kont sa vis sanpyon. City ti 2 set devan, me apre sa lekip baze Anse Royale i fer en sanzman dan zwe ki ti marse e zot ti ale pour balye le trwa lezot set ki'n fer zot fer viktwar. E apard City Ladies pour bann fanm premye divizyon e Neo Boys ki ranport zot premye tit lig pour sezon 2025-2026, bann lezot kategori osi resevwar zot trofe konman sanpyon, ki enkli lekip Digwa Island Boys pour zonm dezyenm divizyon. Pour bann fanm dezyenm divizyon, i paret zot ankor pe armoniz pwen. Selman dapre klasman lo latab resevwar avek Federasyon Volleyball, se Island Girls, lekip sorti La Digue, ki antet. I reste pour nou ganny konfirmasyon ofisyel avek sa federasyon. E nou dir felisitasyon tou bann lekip ganyan. Dan handball, Sesel i fini katriyenm dan IHF Trophy tournwa handball pour bann junior ki'n deroule Madagascar. Sesel ti pe zwe match trwazyenm plas kont Komor e i perdi 40 lo 30. Se Madagascar ki fini sanpyon, i bat Mayotte 44 lo 30. E zot osi fini sanpyon pour bann kadet. Lekip Sesel i rantre dan pei Merkredi le 3 Zen 2026. I annan en match basketball demen pour bann zonm dezyenm divizyon. Sa pou konmanse 5h15 lo Gymnase Victoria e i pou ant Premium Cobra e Saint Louis Saints. E avek sa, nou termin bilten. Ti en plezir pour avek ou.